Ais beo arís agus beimid ag dul beo go Ceanada go luath. So an grúpa atá chun a bheith linn ó Ceanada is Cormac Ó Finné agus rang Gaeilge Ollscoil Oileán Phrionsa Edward, Ceanada. So táimid ag súil go mór le bheith ag labhairt leo um, agus beidh siad linn i gceann cúpla nóiméad. So, fad is atá an cuireadh á seoladh agam go Cormac, an rud a dhéanfaidh mé ná cuirfidh mé an nasc ar líne ionas gur féidir le daoine breathnú orainn. So seans go bhfuil cúpla duine ag breathnú orainn beo ar YouTube faoi láthair ach déanfaidh mé féin an t-athrú ar an suíomh. So táimid just ag fanacht ar um, ar Canada faoi láthair ach beidh siad beo linn go luath agus tá mise just ag déanamh an t-athrú ar an suíomh. So chomh luath is atá sé sin againn táimid um, ag dul beo deireadh go Canada. Ian? No um, an uair seo cé go bhfuil Ian McGowan théis bheith linn go leor uaireanta is dócha. Um, táimid ag dul go Cormac Ó Finné. So an bheirt againn ag imirt le tá yeah um, ar ICUF chomh maith. So yeah, táimid uh, beirt mé féin agus Dara um, an-seans go bhfuil seo cloiste agaibh, but imrímid le na Gaeil Óga, creid nó ná creid. So um, beimid ag dul go go ball eile de chuid na Gaeil Óga agus sin é Ciarán. Uh, beimid ag dul aige go luath. Cormac gabh mo leithscéal Ciarán sin athair Chiaráin, athair Chormaic. Uh, so beimid ag dul aige. Um, so anois tá mé ag dul ar an an bhfuil an suíomh athraithe agat go fóill, Daz? Suíomh? Yeah. Céard? Ar SnaG. No. Caithfimid sin a dhéanamh an uair seo. Um, Insider or something. Yeah, sin é go díreach, so slide a haon. Title updated. N'fheadar an. Hmm? Ní raibh. Ó bhí Dónal air. Now, bhí an fhadhb seo agam an tseachtain seo caite. Sin é, sin mar a bhíonn sé. So is an seanfhíseán atá againn anois ach caithfimid é sin a athrú, so tá mé just ag iarraidh sin a dhéanamh ar uh, ar an suíomh agus ag iarraidh go mbeadh Cormac linn go luath, so just cuirfidh mé b'fhéidir cuireadh eile aige. Ar ceann chuig Cormac ar a cuntas pearsanta n'fheadar an oibreodh sé sin níos fearr. Iontach, so beimid ag dul beo go Cormac go luath agus fad is atá sin ann beimid ag uasdátú is dócha ar an suíomh. Um, so is dócha tá suíomh éagsúil againn i mbliana. Uh, bhí suíomh eile againn. Um, agus Ó, tá an fhadhb céanna agam. Just níl sé théis muid a fhreagairt go fóill. An gcuir tú um, b'fhéidir an bhfuil tú in tá tú in ann é oscailt ar ríomhaire um, Dónal? So b'fhéidir Daz má théann tusa beo ar comhrá ar feadh cúpla nóiméad. Um, chóir go dtiocfaidh sé sin suas, yeah. Má théann tusa ar sin agus cuir mise glaoch ar Síomha. just faoin um, faoin suíomh. So táimid fós beo d'éinne atá ag breathnú orainn. Um, beidh ortsa dul ar an dtaobh eile den seomra agus nó b'fhéidir béal dorais ionas nach mbeidh an echo uh, toisc go bhfuil an gá cuntas. Go raibh maith agat agus cuirfidh mise glaoch ar Síomha. Tá tú. Yeah. Tá sé chéile agus daoine ar beirt rudaí deasa a bhráchtáil. Agus bhí sin Sin go. Tá sé beo. Tá sé beo agus Orla ag iarraidh rudaí a shocrú. Bíonn tusa. Tá Cormac. Hi Cormac. What's that? Is he ready to go? Oh. Is he ready to go? Are you feeling ready to Ah. One sec. Conas atá tú, Cormac? Bhfuil tú ready to go? Fágfaidh mé sibh i gcomhair uair a chloig agus beidh mé ar ais nuair atá sibh réidh. Ar libh. Táimid anseo i gCeanada ar Oileán Phrionsa Edward, i rang Gaeilge in Ollscoil Phrionsa Edward agus leis an rang Gaeilge agus an slua anseo chomh maith. So, an bhfuil agat? An bealach sin, an bealach sin. Sorry, I can see your card. Ag iascaireacht. Seo rud eile actually. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Thank you again. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Alright, ceann níos lú. Go raibh míle. Go raibh míle. Go raibh míle. So that's like Wait, I have a question. Wherever we're on this, is it live or video is everyone just No, live. So can you like go into anyone? Well, we're here now. So can we watch people? Yeah. yeah. At the end? Mm-hmm. Not during? People watch. Sure, yeah, people watch. So, seo seo rud maith, okay? Cé leis an imirt? Cé leis an imirt? So, Oh. so literally it means an imirt, for ag imirt peile, playing, so who owns the play? Cé leis an Agus is liomsa. And then you'd say is liomsa é. Is liomsa é. Liomsa é. Yeah. Is liomsa é. It's mine. Okay. An bhfuil faoi agat? Is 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 leatsa é or an. An bhfuil trua. An ag na. So mar a bhí rá le Conor is leat an imir. It's liomsa é or it's leatsa é. Is an imir is leatsa an imir. Is leatsa. Cá bhfuil An bhfuil agat? Shane! Oh, sorry. An bhfuil ceathair agat? An bhfuil mé agat? Oh, what? How much is Like it's girl. So we do a round of saying that one. It's not control shin. Control shin. Shin. Control shin. I'd say it's mine. It is liomsa. Is liomsa é or is liomsa an imir. I But they know it's liomsa E. Yeah, I don't know about the actually like it's liomsa. No, no, mar everything except for So like objects. But if I was saying it's her turn. No, you're referring to the game as opposed to her. It's liomsa on like you have to play, so you have to. As opposed to it's not referring to her, like objects and then so it's a. Of course they are. Yeah. My programming will not say that. Yes, it would. It's kind of that's the one. Oh. An bhfuil an rí? Gnéas. Gnéas. Claonta. Claonta. Gnéas. Gnéas, claonta. Claonta. Sexist. Okay, So claonta, prejudice. Yeah. Sex, sex, prejudice. Gnéas, Gnéas, gnéas. claonta. And break will be so proud that I know. Leis an. Yes, what? Leis an. Oh, I think it's like. Yeah. An bhfuil. Egg is. Is An bhfuil So we're not right, so with it. It's going. Bhfuil is An bhanríon. An bhanríon. An bhfuil an bhanríon ann? You know what I'm going to say. You're like, don't even- An rí an bhanríon an Fear na oh, this is not that. Oh, fear na Fear brú na fear na brú brú Joker fear na brú from Berlin. Jack. Oh, oh, sorry, on Quidditch is Quidditch is Jack, sorry. Quidditch is Jack. So heart, heart. Yeah, will it is Will it is Close. Oh yeah, spare it. Spare it. Jack, put it on a kettle Jack, on a free. And fire room. Joker. Fire room. I'll say Doctor. No. Is is left A? Lonsa. Lonsa A. Connor, an bhfuil seo agat? Aww. No. Níl. It's long Yeah. No, it's so It's Lonsa is. Wait, we skipped you? Yeah. Oh, we have to take it back. I don't have it. No, you're good. You go. Yeah. I will. Off. Oh. Aggies. East Aggies. Scar. I don't have anything, I'm telling you. I will, Aggies. On the umbrella. Nil. Anal. Níl Anal. Anal. Nil anal. The road to No, I have not one thing. Nil aon road. Anal. Aon road. An bhfuil dó agat? A little bit. No, actually, I don't want to. Just for every day. I have to play like this from now on. Níl aon rud. Oh, no. Yeah, yeah. Wait, did you have 14? That's what I was thinking. I was like, you took 3 of mine, and or you just took it just to be petty. You. Oh, wow. Okay. Okay. Oh, it's like we're on the same wavelength over here. I know. I was saying being for actual That's fun. On the table. Probably. It's called like hand over tree. Okay. And so it's a hand. It's and so the one piece. 3, 1, or 0. Okay. A hand, 1, like a cord, a hand of it. Or un hand or a hand. Okay. Um, an bhfuil fear na brú? Conas a d'fhoghlaim tú an Ghaeilge? Dúirt Jane conas. Oh. Most prepared, most prepared for. Okay. Níl. Um, I don't know, I want to try to get this right. Níl aon rud agam. All right, actually, focal on, focal word, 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 whack. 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 Very, whack. Play again, sort of stream whack. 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 Whack is like not matter. Whack. So if you want to say, whack, the home. Whack. That's a fun word. Yeah. Whack. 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 I'm not sure if that's very bad, but whack. Whack. Or you just say whack. Yeah, whack. Well, not as such, but like, more like the name, what did you say? Oh, whack. Something. Like, whack. Whack now. Something there. Whack now. Whack. And then, You're just No, saying, anyway. you're just saying okay. Careful. Okay. Live on work. Election. Sorry, confirmation. Is So. lots of Yeah, you know, both of them. So it's last day, some say, or it's left, Connor. So it's just left, left Connor. It's left Connor and most of them. The last. On the, on the, All you on on no on the tree again. A tree? So. This sounds like, it looks like a pickup line type of. Yeah. Like, you know, you try, like, Oh, sorry. The walk with me. Movie. Yeah, it looks like the walk with me. It's lower variance. And 2 is low. So the corporate car. It's a so it's show a version of the title and the corporate car. So As long as you have 2 people, you can get your own talk. So it's lower variance. Okay. Yeah, that's great. I'm rocking. But the band has the wood has felt like if there be some on comments with the plastic thing. They know on there. Yeah, that's something. Okay. For us as. Sorry. Oh. Sorry. Oh, there's a different one. Oh, I have to take a line. I'm just kidding weekend. Yeah, but they're all the same wavelength over here. Yeah. I know one Irish person here, and I'm gonna try to be from it. On will on the What's your issue about this one? What's going on? What's our show? And what's the from Bucket to from Bucket to Roar Television To in Iran. In Iran. Yeah. Why like a zone for the Sometimes unfortunately, yeah. It's like a pattern. It's the words that make the pattern like. Yeah, for both. Both. Lower, yeah. Oh, yeah, sorry, yeah. On Raha, Rocky, Rocky. Rocky. Rocky to to our source. Seer. Kira, the, Lena. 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 The only time the word is actually almost right. Lena. Lena. Two, I like two. Two, yeah. Rocky to Erstira in there. On Rocky to our. To a Sira. Yeah, so Stira is a color. Rocky. Rocky to Rocky. Rocky to our. Lena. Yeah. Lee. Yeah. Lena. Yeah. Oscar? Yeah. To Anand, Star. Saman, Singapore. What is one star? Star. Star. Very good. Cod A, Cod A, Copy. Wow. Right. I'm sure, I'm sure. M. I'm sure, M. I'm sure, I'm sure. Yeah. Is is Barbara. Yeah. Cod A and Cod. I'm sure it's Cod. Yeah. Yeah. Perfect. I'll just talk. Yeah, Cod A and Cod Venture. So we did Elmstair, we might put Cod Ventures. I'm sure it is, yeah, I'm sure we had, I'm sure weather. Okay. Remember weather. Oh, yeah. Last line for this. Column, I'm sure. Column is probably past. Column, I'm sure. Yeah. Yeah, sorry. I'm sure would be weather would probably be tense or time as well in the case, but yeah. Oh, there's that skin of other people. Yeah. Yes, that's true. Yeah. I love how one is mixed together and then Yeah. That's very true. Yeah, yeah. And but then, yeah. Yeah, this is weird, but like right before I go to sleep now, I think in Spanish and I'll start thinking of Irish. So I'm like, try, I try. think this course, you go and try and study for other courses, and we'll kind of show this is in Gaelic. What do you learn? No. You never do. No. I learned one time that I could speak the language. I don't know what it was, but I was very fluent in it. Languages. Yeah, swing one. I love Yeah. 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 Let's go nuts. Yeah. Okay. Oh, so see. Sure, actually, back. Take off. Maybe we get confused. Yes. Canada. Yeah. Deireadh, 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 deireadh seachtaine. Deireadh seachtaine. Yeah. Seachtain. Because deireadh seachtaine. Deireadh seachtaine. Deireadh seachtaine. Yeah. Ar mhaith leat dul i gcomhar Siúlóid. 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 Well, 4A walk. So i gcomhar is 4A. So siúlóid, siúlóid is just walking. Ag siúl, walking, ag siúl or siúlóid is walk. So siúlóid the siúlóid. What I go siúlóid. Right. On the phone, Yeah. Huh? Yeah. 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 That's Road. Pickerel, yeah. Pickerel. Pickerel. Yeah. An bhfuil fonn ort, would you like, an bhfuil fonn ort, sin cross, cross amach, this one, you know, an bhfuil fonn ort, would you like, you know, an bhfuil fonn ort, hey, an bhfuil fonn ort. Oh, I'm a downward top. Top is name. Those. Picture, sorry. Picture. Picture. Picture ensemble one picture. Yeah, so it's this one. Oh, because that is. Yes. So because picture. Yeah. So you can usually and you say that some of the downwards top big or like, you know, some of the downwards top you like to, you know, are you in the news coming for a walk, downward top or you know, so the big one down so the drama, drama is like, okay. That's cool. Top. Head. Oh. Text. Head. Text. Yeah, everyone says text for text. Yeah, for the text code, not that is something. Yeah. Pretextual. Like just pretextual. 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 Yeah. Just later. Yeah. Lynn, yeah, A, all, all, all August, and yeah, okay, I don't, I went. Yeah, perfect. What's they? And wait, wait, us, us, yeah, we, we, then what we, go for, we, okay. So it's later than Brian D. Brian. Brian D. Brian is Brian. Yeah, I'm trying to I'm better than Brian D. So Brian D is like yes, and then yeah, others in geometry. Joe, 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 yeah, yeah, and Joe, rhythm stuff, actually, Air Wallets, Air Wallet, Joe, Air Wallet, Joe. Ar mhaith leat. Ar mhaith leat. Seo. Do you want us to do that out here? Huh? Yeah, sorry, sin é, yeah. Ar mhaith leat seo. That's Yeah, bhfuil sibh ag iarraidh tús a chur leis na Yeah. There we go. Is mise Conor agus is maith liom Tá mé i mo chónaí Charlottetown agus tá mé ar an ollscoil. Ollscoil. Ní mé ar an ar an ar an ar an an How do you say it? Hmm? Ar an an Amhrán. Amhrán Amhrán. Amhrán. Amhrán Amhrán iar. Amhrán Amhrán Bhí mé ar an Bhí mé ar an Bhí ag amhrán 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 agus sin ceol is mise mac Dave agus Sandra Sandra agus deartháir deartháir Niall. I say tá Yeah, that's I'm that I'm studying. Yeah. Or you just like ag staidéar. With with no. Yeah, tá mé ag staidéar ar ar no ar no yeah ar no. Becky is Erin Brown. Is Karen Kennedy. Tá mé i mo chónaí i Charlottetown. Tá mé ar an ollscoil. Tá mé ag déanamh staidéar ar an léann agus an Fraincis Ginearálta. Tá mac agam. Tá triúr deirfiúracha. Tá duine deartháir. Tá mé 32. Bím ag Dave. Person. So, so when I talk about duine beirt triúr, just say duine without the adjective, just duine and one, but you're talking about one person. It's, yeah, well, you know, well, you're describing one type of person there. So like a instead of one? Yeah, you know, like you're a dryer before the top. They made the law, top. Ban one, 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 ban one. So not, you know, ban, but dryer one, first whatever. Like I, I just said Bernard, that works. Yeah, that's, Or would I do, yeah, or what? You're Yeah, saying that's- one sister, right? yeah, that's, that's describing your, Yeah. your version is not your, not your, this is. Yeah, Okay. Is Lisa Morgan is on the Tá mé i mo chónaí i Charlottetown. Tá mé ar an ollscoil. Agus ag déanamh staidéar ar Tá mé ag obair i siopa. Bím ag mar. Yeah. Yeah. Tá deartháir agam. Is mise iníon Shona agat. Maria is ainm dom. Is as Éire mé. Tá mé i mo chónaí i Shanghai. Tá mé ar an ollscoil. Tá mé ar Is maith liom peil. Yeah. Sport, sport, right? Yeah. Tá scór Brátha agus scór Yeah, yeah. Yeah, yeah. So, The music Trinity is as America mé. Iníon liom agus Amanda, deirfiúr Níl mé pósta, níl páistí agam. Tá mé i mo chónaí Charlottetown. Tá mé ar an ollscoil. Tá mé ag déanamh staidéar ar an alltacht. Is maith liom mo mhada ar an pianó. I love my bed. It's so happy. Well, actually, yeah, I do have a question. Yeah. Can you say thank you again? Oh, yeah. Yeah, we're a model. So, deacair. Oh, yeah, we kind of skip this. Go, go, red, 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 ma, go, red, ma. That's thank you. Yeah. And then is all of them the same? Yeah. Okay. So like, it's so ma, like ma is bottom, I like, so go red, and then you have and likes. But Míle is a thousand. So thousand, so but in Míle. So we're at Míle, well, 8,000. Oh, wow, that's extra. Yeah. Which is where like getting a Yeah, it actually lots of So for and so just if you want to make it a little bit short, for Míle, 800,000, you know, go red Míle, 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 for Míle, for Míle, for Míle, just kind of short. For for Míle, for Míle, for Míle, you know, flaggy for Míle. Nimrod played at LA. No Time to go, go. Yeah, I'm just Gotta gonna get go. that one in there. Oh, I'm gonna need that back. So like I said, K Míle, K Míle Fáilte. 100,000 members. Fall, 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 five. So five is just 11. Like 5, 5, 5. But 5 is a roll. 5 rolls. Welcome. And from the rules post. Present to present to 5 rolls. Welcome. 5 rolls. 5 rolls. 5 5. Yeah, just one. He's not ordered. He's not ordered. 1, 5. 5. Right. And we're not even here. Okay. Cool. All right. Tom is con. Is Ar seo, right? Ar na pictiúirí, on the pictures, okay? And tá Becky chun duine éigin a roghnú. So, na heis gonna pick one of the characters in pictures. You will have to ask questions here. Okay? So, an bhfuil iníon agat, an bhfuil mac agat? Anyone who an bhfuil tú pósta? An bhfuil tú single? Úsáid do nótaí idirnós you know what I mean? An bhfuil you know, an bhfuil páistí agat? Cé mhéad páistí? Cé mhéad is cé mhéad? I mean, cé mhéad cé mhéad páistí? Cé mhéad páistí? Right? So figure out, okay? So bain triail as, Becky, you have some? So yeah, ná bac ná bac leis don't mind the fear and part. Don't mind that. Just the pictures, the big the paper, okay? Just the paper. So yeah. Yeah. And then I'll finish that in a second. But so just running around pictures, look at pictures, and she's gonna pick some. I'm gonna ask her to figure out who she Okay. Okay. So perfect. All right. Katie. Any questions? Figure out Katie. Katie, hey, who is she in the picture? So can I watch the Oh, oh, well, the questions here. No, no. Oh, make them my own. Oh yeah, make them your own, yeah. Yeah, so an bhfuil tú pósta. Joe. Close. So an bhfuil tú pósta. Níl mé. Níl sí pósta. Okay? So níl sí pósta. Okay. No question? Okay. Yeah, just figure out if she is in the picture. So they're not married. Yeah. Oh, No. Yeah. no children. Oh, yeah. I said no. Yeah, not Yeah. married. So an bhfuil bhfuil tú pósta, an bhfuil páistí, cé mhéad páistí, an bhfuil páistí agat? Okay. Fine. On the. What do I say? How do I say are they married? Oh yeah, so níl sí pósta. No people. Níl sí pósta, or níl sé pósta. Okay. On the pop. On the. So an bhfuil agat tá beirt agam. Okay. So, You go on to Busan. yeah, fair, fair. Oh. Okay. So tá beirt. So an bhfuil páistí agat tá beirt agam. Okay, beirt agam. Beirt agam, sorry, beirt agam. Okay, so the beirt agam níl sí pósta. K, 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 D. No, Yes. Okay. Oh. Alec? Alec. Alec? Okay. Great. How do we think? Yeah. Don't tell. It's mission. Okay, I got it. I mean, oh. So, No, I gotta do another one. Okay. Wait, one. Níl mé pósta. Yeah, I'll do it. Níl sí pósta. All right, níl mé páistí. Agam. On here. An bhfuil páistí agat. Tá níl. Tá níl. Sorry, tá níl. That's beirt or tá páistí. Páistí agam. So whatever you want. Páistí agam. Níl páistí agam. Not married, you don't have kids. say are you? That Yeah. Yeah, no, An páiste. So an bhean. no. Fear. Páiste. Páiste tú, fear tú, an bhean tú. So, and then a freagairt answering is is Meiriceánach mé, is fear mé, so is. Okay. Yes, an cailín tú. Yeah, cailín an tú. Yeah. Okay. Okay. Me? Oh. Google. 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 Am I small boy? Yeah. That's all. So is like it's is Canada mé, is Éireannach mé. Nice to say talk. No. So is buachaill mé, ní buachaill mé. So is ar Yes, ar ní. Google mé. Is buachaill. Google mé. Buachaill. Is Google Okay. Then I think grandparents. Oh yeah, great, great, girl. I thought it was person. Sean It was Church, old. It was older. Joe Bird. Maybe bring me on though. Ready Darling. Yeah, I'm going. Wait, I'm not I'm polyamorous. Irish. Okay. Got it? Not very good. Is that okay? Oh, it's all. Is that something? I'm trying to figure out. Calling out. I'm just going to throw out a guess, but I'm not. It would be no. No. Or, One will the other will be do you have Ian? Oh, yeah, okay. On tusa, on tusa, on tusa, on tusa, are you? On tusa. Oh, okay, and tusa, yeah. So just say no. Yeah. No. Somewhere to like a building the thing or cup or something like that. Doesn't they, No. how do you respond to that? Is mission, like is mission, The name is ní mission, ní mission, oh God. Yeah. So we remember saying, okay, like one, is Kennedy, blah, blah, so that's on tusa. And tusa is mission, or ní mission. So I read we go along and put the dates on the day, days of dinner and the blind day, like, oh, what's it? How are you? It's like, no. Ní mission is mission. Okay? Ní mission, ní mission in mission. Raw or green? Raw, Great. yes, oh, and then, Ní other more about that. Hey. Oh, yeah. Posh, posh. Yeah. Male or female? Where's, where's Google? Google. Where's, where's? Google and where's. There you go. On This is a good one. How do they ask is your parent or is your mother? Oh, yeah. We say your mother. Or do you say, are, is it something like, are you the daughter of? Is that how you? Yeah, yeah. An tusa, an tusa. So, are you? An tusa Micheál, an tusa mac. Just like we described before, mac, Jack, Iníon, Iníon Máire, Brahar, Ciarán, you know, Ciarán Tripor, Kevin, So, like an tusa. Cén ceist, what, what question do you have there? Sorry. If you were going to say, are you the mother of? Yeah, yeah, that's exactly it. So, an tusa máthair. Maybe athair. Athair. Yeah, an tusa máthair. Máthair. Ag. Okay. An tusa athair. An tusa deartháir. An tusa mac. Paul? Is is mise an tusa is mise. Is mise. Oh, what? It's the golden boy. Oh, perfect. I'm Tusa. I'm Rory. Is mise Rory. Are you going home to say that? Yeah, actually. Yeah. Pharaoh. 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 Bear. So bear is a teddy. Or not the bear is a bear. Bear, and then I suppose it's translated from O, so. so Bear. Bear, O. Bear. Bear, O. Yeah, I think that's That's the Pharaoh. Tawana. Tawana. This is so much Okay. fun. So you can. I'll pick one? Yeah. Okay. How do you say ready or I'm ready? Tommy Ray. Am I ready? Ray. Tá mé réidh. An bhfuil tú réidh? An bhfuil tú réidh? I'd say burn it now. I say come at me. All right. Tá mé réidh. Okay. Okay. Cé mhéad cé mhéad páistí atá agat? It is. Is it páistí? No. No? I don't know the whole sentence. How do I respond? Oh, and with páistí on it? Oh, Is it English? English what? K A hash yeah. Cé mhéad, oh yeah, cé mhéad páistí. Oh, so it's the same with Níl an top. Yeah, níl an top. Okay. Níl mhéad páistí agam. Níl aon páistí. Aon. Páistí agam. Aon páistí, no páistí. Wait, wait, wait a second. Just kidding. Tá aon páistí agam. Oh, páistí agam. Tá páistí agam. Yeah, so I have children. You know, that's Or chuir sí ceist cé mhéad páistí? Yeah. Yeah, so I suppose you know that. Me. Yeah. So, duine beirt triúr ceathrar cúigear seisear páistí. Tá beirt agam. Tá beirt agam. Perfect. Oh, how do you ask me? Are you, how do I ask like, are you An tusa. on from the Alex? Ní is Níl. ní mise. Ní. An tusa Maria. Ní. Yeah. Ní. I want to know the whole sound. Ní mise Maria. Ní mise. Okay, it's not me. Oh, okay. Ní mise Maria. Ní mise Maria. Okay. An bhfuil tú pósta? Níl mé pósta. Actually, no, you see right? Yeah. Níl sí pósta. Tá beirt páistí or aige. I, I, I was just reading through them. I'm not sure. Barkley? Barkley? Yeah. Yeah. I don't, I didn't Is hear if or you were ní or earlier. It, it is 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 far. fear é. Why man? Ooh. It's, I, I can't say it. A pizza? Yeah? An tusa. On pizza hours? Is Yeah. Good. Well, Sean, tá tú. I got it. You buddy. One sec. Cormac. John. Cormac. Níl do cheama gobar. Níl mo cheama ag obair. One second. Sin mise. Ah, hey. Hi Seán, conas tá tú? Cormac, cad é mar tá tú? An-deas, maith thú. Prince Edward Island, Oileán, Oileán Prionsa Edward. Yeah, sin é, Oileán Phrionsa Edward i gCeanada. Bhuel, tá nasc idir Muineachán, chuaigh, d'fhág a lán daoine ó Chontae Mhuineacháin agus chuaigh siad go dtí Oileán Phrionsa Edward. Yeah. Sin a cloisim ó daoine ó Mhuineachán. Yeah. Sin an rang, right? So, Bhfuil tusa ag caint anois, Seán? Huh? Bhfuil tusa ag dul anois ag caint? Yeah, but tá ceist agam duit, a Chormaic, an bhfuil duine ar bith ansin go bhfuil muintir s'acu ó Chontae Mhuineacháin? Deirtear liom roinnt, yeah. Deirtear liom go bhfuil roinnt dóibh siar na blianta go raibh, you know, go raibh nasc éigin acu leo. Right. An contae is fearr ar an domhan. So sin fíor. Cad é mar atá ag éirí leat ansin, a Chormaic? Cad é mar atá ag éirí leat? Maith, an-mhaith, an-mhaith. Tá mé críoch a chur leis an rang anois, ar aon nós. All right. A Chormaic, just dul an scéal, b'fhéidir, b'fhéidir, níl a fhios agam ar chuala tú an drochnuacht, cailleadh Feargal Ó Coileáin. Yeah, fuair mé text ansin, tá sé an-bhrónach. Ah, Dia lena anam. Fear uasal. Fear uasal. Is cuimhin liom é a bheith páirteach linn le rith agus rudaí mar sin de. Yeah, an-bhrónach. Right, lads, beidh orm imeacht. Right, slán anois. Slán. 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 Sin é? Cool. Dara! Yo. Mise, tá, bhí beirt eile le teacht, seans go bhfuil duine éigin chun bualadh isteach chugam chun cuidiú leis an chomhrá, but just le haghaidh fáthanna éagsúla níl beirt eile ar fáil, so. Tarlaíonn sé. But thig liomsa caint faoi Mhuineachán go dtí maidin go dtí oíche ar aon nós. Tá sé i bhfad níos spéisiúla ná Domhnach Seachlainn agus áiteanna mar sin. Ah, ní dóigh liom é now. Ní dóigh leat é? Right. An baile is fearr ar domhan. Yeah, yeah, yeah. So, a Ghoille, cad é mar tá an, well, an chóir dúinn an rá leis an domhan uilig? Mise Seán Ó Murchú, eagna go bhfuil duine ar bith ag amharc. Ó. Seán? Orm. Tá sé ró, ok. Tá mé in ann tú a fheiceáil. Tá mé a fheiceáil? Yeah, bhí tú reoite ar feadh second. Conas tá cúrsaí? Ah, tá siad alright, yeah. Tá mé Beidh mé ag glacadh páirt sa chomhrá oíche amárach tríd an oíche, like, ooh. An tú ag teacht go Baile Átha Cliath? Sea, yeah, beidh mé féin agus Julian agus daoine eile ag suí san Ard-Oifig agus ag imirt Monopoly agus rudaí mar sin de. Chonaic mé an clár díospóireachta. Yeah, níl a fhios agam, cad é, bhí rud éigin ann faoi Trump nó rud éigin agus. Yeah. Sin saghas mar treoir, but thig leis, thig linn dul bealach, thig leis dul bealach ar bith agus bheith ag caint faoi rud ar bith. Yeah. Beidh le feiceáil. An ndearna tú an bhliain seo caite é? Bhliain seo caite é? Yeah, yeah, rinne mé agus chuir mé, chuir mé grianghrafanna chuig Julian ansin ar inniu agus ón bhliain seo caite. Actually, bhí cailín linn anuraidh ón Rúis agus bhí sise, rinne, tharraing sí pictiúr don dream uilig a bhí ag suí thart ag Oh, déanamh. yeah, is cuimhin liom sin. An cuimhin leat sin? Yeah, yeah, bhí sé go maith. Bhí sé deas. Yeah, bhí sé deas. Yeah, yeah, chuir mé agus ah! Seo, eh, seo mo chara anois ag teacht isteach. Oh, been a while. Yeah, well, sin go gcuir. Up, an cuir mar Chuir mór. Seans go mbeidh Conas tá tú? Seo mo chara Gráinne, Gráinne Ní Ní Hey, Gráinne. Dara. Eh, seo Dara. Dara, okay, yeah. Dara, cad é an scéal? So b'fhéidir go leanfaidh mise agus Gráinne, cé cé bomaite atá tusa ar fáil? Leathuair? Eh, leathuair, yeah. Leathuair. Tá Gráinne agam ar feadh leathuair a chloig. Foirfe. Idir an dá linn, beidh mise ag imeacht ach beidh Orla ar fáil arís idir an dá linn. Right, well sure. Cuirfidh mé text chuici faoi sin, sin go breá. An bhfuil sé ag teacht isteach nó? Bhí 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 muid ag caint faoi daoine ann ó Prince Edward Island ag caint. Alright. Tá siad imithe ar aghaidh arís, tá siad imithe. Ag rud éigin eile agus tá Dara, sin Dara. Agus cá bhfuil seisean? Tá seisean i mBaile Átha Cliath. I mBaile Átha Cliath. So bhí daoine againn i Prince Edward. Cá, cé atá tar éis muidne ag ag a sé a chlog? Ha? Cé atá i ndiaidh? Yeah. Fan sec. Ag a sé, ó, níl fhios agam, deir sé comhrá car car car. Car car car. Agus ansin tá John Ó Loideáin. John Ó Loideáin, right. Ní hé comhrá sé sé sé. John Ó Loideáin. Ó yeah, sin tusa arís. So tú féin arís i mbliana. So an raibh tú ag caint tú féin le daoine ó cé sula imíonn tú cé hiad na grúpaí eile a bhí muid ag plé le bhí daoine ann ó Prince Edward Island cé eile a bhí ann? Bhí Gaelscoil Eiscir Riada ar maidin, muintir TG4, Meánscoil na mBráithre Críostaí, Gael Linn, Pobalscoil na Gaillimhe agus Cormac roimhe sin. Bhí daoine ann, chonaic mé inné, bhí daoine ann i Doha. Cá bhfuil Doha? Doha? Doha. Níl fhios agam. An bhfuil an clár agatsa ansin, a Dhara? Díreach os mo chomhairse. Tá cailín, bhí mise ag caint le cailín ó ó Chontae Mhuineacháin but tá sí ag múineadh Gaeilge i Beijing. Oh yeah. Yeah, tá iníon Ghráinne ag múineadh i mBeijing, múineadh Gaeilge i mBeijing. Tá siadsan ar siúl amárach. Bhuel níl sí suppose iníon Gráinne. Oh yeah, yeah. Yeah, bhfuil siadsan, bhfuil siadsan ag glacadh páirte, a Dhara? Tá siadsan le bheith ar siúl amárach. Or, Ah, ceapaim é. Bhuel, bhí mo dheirfiúracha agus páiste acu, b'fhéidir go mbeidh siadsan bar. Sin Hannah Ní Rís. Hannah Ní Rís. Sí. Yeah. Bhfuil aithne agat uirthi? Yeah. Bhíomar in ollscoil le chéile. Yes, bhíomar bhíomar in ollscoil le chéile. Tá, nach bhfuil fhios agat gurb iad na daoine is fearr ar an domhan as Contae Mhuineacháin iad? Tá 's a'm sin, yeah. Tá brón orm. Yeah, beidh sé ar siúl maidin Domhnaigh idir 4 is 5, so probably lár an lae dóibhse. Jeepers, so beidh siad ann 4 a chlog ar maidin? Dúinne. Ach tá sí amazing. An bhfuil sé sin i Londain? Sé sin ceann saghas an stiúrthóir Go bhí muid ag caint cúpla bomaite sula tháinig daoine ann ó Prince Edward Island. Okay. Alright, okay. Le haghaidh an tae. Yeah, le haghaidh tae. So Dara, aon scéal eile, cad é mar atá an post nua? Is maith liom é, tá mé an-ghnóthach. Bhfuil sé difriúil ón post a bhí agat? Yeah, go hiomlán. Bhuel, ní go hiomlán, ach an-éagsúil. Níl really an t-am agam díriú isteach ar an suíomh go díreach. Bíonn Dónal ag díriú, tá ormsa tá ormsa déileáil le gach rud eile a bhaineann leis an suíomh. Yeah, bíonn seisean saghas ag plé leis sin. Agus cad é atá, bíonn tusa ag díriú air? Tá mé ag díriú isteach ar an athrú mór le Bhliain na Gaeilge, so táimid ag iarraidh an suíomh, le an leagan amach den suíomh a athrú do Bhliain na Gaeilge. Agus chomh maith leis sin, tá mé ag déanamh lámhleabhar na lárionad, rud a bhíomar ag plé leis, agus na ranganna seachtracha. Right, right. Seachtracha, ranganna atá ag dul thar, dul ar aghaidh thar lear? Níl mé bainteach leis na ranganna thar lear, just na cinn i Baile Átha Cliath, timpeall na cathrach, ach tá mé gnóthach second agam riamh, so. Tá go maith, tá go maith. Agus goile, caint faoi Bliain na Gaeilge, bhí mé, bhí, bhí comhrá agam leis an Comhairle Contae agus tá siad chun €5,000 a chur ar fáil chun cuidiú le imeachtaí i nGaeilge. Comhairle Contae Mhuineacháin? Yeah, yeah. Oh, wow. An scéal sin a scaipeadh agus go mbeidh gach comhairle ag tabhairt cuid, cuid, go mbeidh grúpa pobail, grúpa C, rud ar bith gur mhaith leo cuid rudaí a dhéanamh i nGaeilge, go mbeidh airgead ar fáil chun cuidiú leo na rudaí a dhéanamh i nGaeilge sin comhairle. So sin, so sin go breá. So, um, bhfuil tusa ag iarraidh sos a ghlacadh ar feadh tamaill agus? Eh, yeah, fágfaidh mé, fágfaidh mé libh é ar feadh tamaill. Tá go maith, tá go maith. Right, so leanfaidh mise agus Gráinne ar aghaidh agus just piece of craic atá. Yeah, yeah, okay. Yeah, yeah. All right, agus cad é eile bíonn ag dul ar aghaidh. Caithfimid, bhfuil aon rialacha? Caithfimid bheith dea-bhéasach, ní thig linn drochfhocail a úsáid. Níl cead Béarla. Níl cead Béarla. Sin é. Ah, go díreach, go all right. Okay. Mura bhfuil an focal All right, all right, agus seo an bheirt againn. Anseo ag Léim isteach ansin. Slán a ghabháil! Woo! Go maith, go maith. Sure, look, sin an bheirt. So, okay. Tá sin ag imeacht. All right, okay. So, brón orm, bhí cailín eile le bheith anseo, Laura, but tá bhí uirthi imeacht. Fair play do Gráinne teacht anseo agus ag teacht agus. An cuirfidh mise scéal chuig Orla then? Cuirfidh mé text sula imíonn Gráinne. Déanfaidh mise é. Right, bhfuil sé sé just cén t-am atá tú ag imeacht idir? Leathuair tar éis. Leathuair tar éis, so 20 bomaite eile. Yeah, ná, beidh sin go breá. Aye, go maith. Right. Alright, slán anois, slán, slán, slán. Slán, okay. So Dia duit gach duine, don scéal, what's up, duine mé gar chuir mise agus Tá Gráinne. mise bheith ag caint anois. Yeah, that's an bheirt againn é. This is rud thar a bheith ná, Agus an bhfuil aon duine ag féachaint sin? Tá daoine eile, yeah, thig le daoine, tá tú in ann dul chuig. Oh yeah, yeah. Well, anseo. B'fhéidir go bhfuil anois an suíomh. Anyway. Sin sin an scéal, but tá daoine Oh, yeah. daoine amuigh ar an domhan ag féachaint ar Ah, piece of crap. Anyway. Aon scéal agatsa? Bhí mé amuigh ar na sléibhte ar maidin. Cén sléibhte a bhí tú ann ar maidin? Sliabh Fife. Agus cá bhfuil Sliabh Fife? In aice le Carlingford. In aice le Bhí sé Carlingford. Agus cé mhéad duine a bhí ann? Beirt, beirt. Just mar cara liom, yeah. Go maith, Yeah. bean iontach go go maith. Bean Tá eile, droch yeah. nós Yeah. nósanna agamsa ag luí thart agus sise Yeah. Gráinne anseo thuas na Yeah. sléibhte. Yeah, Ag well bhí sé ag cur fearthainn, tá mé, bhí mé fliuch báite. fliuch báite. yeah. But, uh, but bhí sé go So bhí hálainn. bhí bíonn athrú Yeah. éadaí agat agus gach rud, yeah. Bhí athrú éadaí agat agus gach Ó, Yeah. well bhí, yeah. Agus bhí cóta fearthainne agus Sure. na na bríste fearthainne agus Yeah, yeah. na buaitsí. Chonaic mé sílim an grianghraf saghas profile atá agat ar Facebook nach bhfuil tú do ghléasadh suas. Ah, yeah, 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 bhí mé ar Facebook an an grianghraf sin bhí mé ar um, Mount Elbrus sa Rúis. Mount Elbrus, right, yeah. right. Sin an an photograph sin, yeah, an grianghraf Right, sin. sa Rúis. Yeah, yeah. Cad é mar a bhí sin. Ah, bhí sé iontach, yeah. Chuaigh mé ann dhá uair mar ní níor éirigh liom an chéad uair. Yeah. Chuaigh mé ar ais. I think, yeah, one way Yeah. for so. Agus cad é cén t-am a bhí tú ann ar maidin Ar maidin, eh, chuaigh mé, bhí mé ag Carlingford, Carl, yeah, Carling, eh, bhí mé ann ar leathuair tar éis a 10 ar maidin agus b'fhéidir ag tosnú ar, b'fhéidir a 11. Agus Agus ar ais arís, síos an é sin like an ceantar ina bhfuil an Long Woman's Grave? Ah, yeah, well, tá sé ann, but ní raibh mise ag an an taobh sin. Ah, ah, ah. Bhíos ann cúpla bliain ó shin, alright, ach cha raibh mé ansin, alright. Yeah. Um, Agus ní raibh ach duine amháin eile, bhuail mé le duine amháin eile. alright. Agus sílim, bhuail mé leis an fear seo cúpla uair agus sílim gur sagart é, but níl mé cinnte. An é go raibh tusa leat féin agus gur chas tú le duine éigin eile? Bhí mise le bean Oh, bean amháin eile, okay. Bhí mé ag rá leat cúpla lá ó shin Ah, faoi níl sé ró. siúlóidí eile atá, bíonn dream cat, déanann siad rudaí eile, bíonn grúpaí agus cuid acu éasca go leor, na feicimse go bhfuil Sliabh Donard, or no, Oh, yes, bhí, yeah, oh, bhí no, mé. Gosford Park, Yeah. Park Gosford Yeah. in aice le Agus Margaret bhí Hill. Donard an raibh siad ann? Bhí uair amháin eile bhí siad, yeah, but sin cúpla bliain, yeah. Ag labhairt Gaeilge? Yeah, ag labhairt Oh, Gaeilge, is maith liom Donard, is maith liom Donard. Aye, oh yeah. Agus chuala tú tá grúpa eile i mBaile Átha Cliath, na Campadóirí, ar grúpa tráchta acu siúd. Ah, yeah, uh-huh. A bhíonn siadsan ag dul sílim go dtí Contae Chill Mhantáin cuid mhaith den am, Yeah, na sléibhte yeah, ansin. yeah. So is maith leo, Yeah. is maith leo an rud sin go Yeah. go Contae Chill Mhantáin, aye, sin mar atá sé. Uh, aye. Is maith liom, na, maith liom na sléibhte. Yeah, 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 yeah. So bhí mé i Dún na nGall, Dún na nGall ag an deireadh seachtaine agus amuigh ar Inch Island ag féachaint ar na héin. An bhfuil an spéis agat sna Yeah, héin? well, yeah, well ní mór an eolas. Yeah. But tá spéis. Tá sé deas, alright. Yeah, so sin áit ar ar maidin, so. Yeah. Bhfuil a fhios agat cad a rinne mise ar maidin, bhíos mar na buataisí a bhíonn agam le dul ag cúrsa sléibhte Yeah. is sin bhí siad measartha maith but tá siad ag éirí sean anois Ah, well, ach, tá mo tá mo cheannsa mar an gcéanna. But bhíos ag an mar ar son Chonradh na Gaeilge bhíos ag um, ag an comórtas treabhdóireachta Mm, alright. agus bhí um, bhí an aimsir go dona lá Oh, amháin agus yeah. agus you know, bhí uh, clabar a b'é sin Yeah. é focal Gaeilge clabar. Yeah, yeah, well, Uh, tá sé agam. Uh, focal clabar, yeah. So bhí mo bhuataisí scriosta, so bhí siad ag suí ar feadh cúpla seachtain ansin agus Yeah. ar maidin d'éirigh mé agus ghlan mé iad. Yeah. Bhí mé iad Oh, yeah, no, an tá mo cheannsa, oh, tá siad fliuch báite Tá siad agus báite, uafásach, yeah. Yeah, yeah, yeah. Beidh mé ag cur iad sa gharáiste. Agus an cóta agus na brístí agus Ah, gach rud. right, right. Alright. Yeah. Bhíos ag caint ansin sula tháinig tú fuair mé text tá cara dom bainteach bhí sé bainteach le saol na Gaeilge toisc fuair sé bás ansin. Bhí taom croí aige cúpla seachtain ó shin agus cha raibh sé bhí sé ceangailte ina inneall. you know, mé a mharbh, you know, Oh, ar So, ah, fear mór. Agus Bhí bhain sé sé óg, óg. Fear, Ó, go raibh sé fear. b'fhéidir, fear, b'fhéidir go raibh sé b'fhéidir go luath sna caogaidí, sílim. But um, bhí sé bainteach le Gaelscoil i gCabrach agus bhí sé bainteach le grúpa Yeah. an lá darbh ainm eh, Comhluadar, sin grúpa do tuistí is páistí, you know, tuist, you know, teaghlaigh, Yeah. teacht le chéile. Yeah. So, oh, Bhí mé i dteagmháil leis an seachtain sula raibh an taom croí aige agus chuir mé text chuige Yeah. ar an Luan but bhí No. ar an Domhnach sin bhí an taom bhí an taom An raibh croí. sé like accident accident? Ah, ní dóigh liom é, bhí sé caitheamh tobac ar an Ah, b'fhéidir mar chuid sin le rudaí. Agus an raibh sé- ní raibh sé tanaí, no? Bhí sé so fear tá. Oh, oh yeah. yeah. Oh yeah, head back, yeah. Yeah, yeah, yeah. So um, Yeah, anois- yeah, níl, Agus é, but caint faoi daoine yeah. caint faoi rudaí éagsúla. Bhí mé chas mé le fear 37 bliain d'aois agus chas mé leis go raibh an fear a aithne agam ar an mBaile Bhuirne agus bhí stróc aige. Ah. 37. Yeah, so, yeah, yeah. Oh, tá sé uafásach. Ná bí ag smaoineamh air sin. No, tá bora, tá bora. Yeah, yeah. Go háirithe, caithfidh mé bheith Tá, yeah, yeah. Caithfidh mé Ní bhíonn, yeah. Yeah, but it's my will. So, Gráinne, cárb as tusa anois? As Muineachán, as Contae Mhuineacháin in aice le Ros Liath. Oh, Yeah, míle ó Ros Liath, ar an teorainn. Níl tú fan go bhfeicfidh mé bhí Inishannon. Inishannon, yeah, sin é, Inishannon. yeah, yeah, in aice Oh, leis is an- cuimhin liom an ag stopadh ansin Yeah, agus na- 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 na an- saighdiúirí Yeah, yeah, ag yeah, yeah, in aice ag dul leis sin, tríd. yeah. So bhí ort a dhul tríd sin Yeah, go minic. ag- yeah, chuig Aifreann agus Ah, gach rud, yeah, yeah, yeah. yeah. An é Paróiste Ros Liath sin Pra- go Paróiste hoifigiúil? Ros Liath, yeah. Cé go raibh cónaí ort ar an Yeah, deisceart. yeah. Aye, mar is cuimhin liom eh, Cnoc an Talaimh sin, tá cuid de Chnoc an Talaimh mar Paróiste Ros Liath. Yeah, sin é, yeah, Durnsell yeah, West, yeah. eh, bhí sin mar chuid de Yeah. Paróiste Ros Liath. Bhí orthu dul timpeall Yeah. bealach fada le dhul chun Yeah. Aifrinn. Yeah. Eh, yeah, yeah. Oh, so sin Inishannon. Inishannon. Inishannon, yeah, ní raibh mé go Yeah, hiomlán cinnte. Agus an é an logainm oifigiúil é is is Townland Bay atá ann, ab ea? Ó, ah, Ah, Inishannon. Ah, tá go maith, tá go maith. Ó, no. Tá sé spéisiúil, téim téimse tríd, caithfidh go dtéann tusa tríd an bhóthar sin anois agus go háirithe daoine óga, ní bheadh siad in ann smaointiú faoi, you know, saghas, you know, an túr agus na cameras agus na Ó, saighdiúirí. ah, ah, yeah. Ag bheith óg, b'fhéidir caithfidh go bhfuil sé Yeah, deacair dóibh tá siad smaointiú. go léir imithe anois Yeah. agus gach rud. Agus téann tú thar an chnoc, feic, amantaí téimse thar an chnoc ansin, áit Yeah. agus feiceann Yeah. tú an bóthar, an saghas Yeah. cuarbhóthar, Yeah. níl sé oscailte anois Yeah. go raibh bhí ort a dhul timpeall. Yeah. Well, tá grianghrafanna agam. An bhfuil, bhfuil? You know, you know, agus eh, but eh, ní raibh cead agam iad a thógáil. Yeah. Yeah, glacadh ag an am. So probably. Yeah, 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 yeah. Tháinig na, tháinig na póilíní chugam agus mise, cheap mise go raibh siad go léir, go, go raibh siad go léir imithe Yeah. agus go raibh an áit dúnta. Yeah. Agus chuaigh mé agus Yeah, yeah. Agus ansin nuair a, nuair a shroich mé Ros Liath, bhí na póilíní ansin agus bhí mé réidh chun an ceamara a thabhairt, bhuel an film a thabhairt dóibh ach dúirt siad, oh well, you know, cén fáth a bhfuil tú, you know, anseo agus céard tá, agus bí, agus bí cúramach leis na grianghrafanna sin. Aye, aye, aye. So anyway. Well, buíochas le Dia, aimsir Yeah. chaite. Yeah, tá sé, yeah. Tá sé an aimsir chaite. Yeah. Bhí mise cairdiúil le cara in aice le Derrylettigan. Yeah. Derrylettigan, Derrylettigan, Draxon agus Salou. So Oh, bhí yeah, an yeah. bóthar sin, you know, yeah, Doire Bhullain agus Yeah. Finn's Crossing agus Yeah. sin like, na bóithrí beaga sin ann nuair a bhí mise óg, bhí Yeah. dul thart le mo chara. Yeah. Ansin. But, uh, yeah. But ní raibh na saighdiúirí ansin, an raibh? Ní raibh, bhí an Yeah. bóthar sin saghas druidte den chuid is mó den am, Yeah, you know. ah, ah, Bhí yeah. raibh Cosúil le checkpoint thíos Susie Smith ansin. Ah, yeah, yeah, yeah. That's good one again. Yeah. Oh, yeah, yeah. Anois, tá na cuimhní ag teacht ar ais. Yeah, yeah. Oh. Ba cá bhfuil cónaí ort? Fadó, fadó. Cá bhfuil cónaí ort anois? Béal Átha an Óil. Béal Átha an Óil, tá go maith. I lár an tsráidbhaile nó? In aice le Rath Rath Oh, Yeah, Rath leis an Fíonan, yeah. yeah, club rugby. Aye, cóngarach go leor sin. Bhfuil McElwain's ina cónaí ar an bhóthar sin, an bhfuil? Yeah, beagán síos an bóthar. Ah, right, tá go maith. Yeah, Seán McElwain agus Gráinne, Gráinne McElwain a bhíonn ar ar TG4. Yeah, yeah. Agus Seán, bhí deis ag plé le Scoil Ceoil na Botháin. Raibh tú ag an Scoil Yeah, Ceoil? ní raibh mé No, ní in, raibh but mé. bhí mé ann. Yeah. Bhí rud acu anuraidh. Ó tá a lán daoine saineolaí. Yeah, dar ndóigh, dar ndóigh, yeah. Ansin i sa bhfoth, yeah, yeah. Agus an-mhaith ar fad an ceol. Yeah, aye, no, no, dochreidte. Yeah. Seán McElwain, rinne seisean, rinne seisean rud éigin faoi cheol Chnoc an Talainn agus Yeah, yeah. is cuimhin liom tháinig an é sin amach go maith. Yeah. Bhí athair Sheáin, Séamus, bhí seisean mar Yeah. oifigeach cultúir le le Cumann Lúthchleas Gael ansin ar feadh ar feadh tamaill. Nó cé atá ann anois, Bríd Nic Cumhaigh atá istigh sa ról sin anois. Yeah. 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 But tá sé ciúin go leor an áit ina cónaí ort. Tá, yeah. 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 So cad é do bharúil faoi saol na Gaeilge? Bhí bhí tú bhí tú ag múineadh i scoil i Yeah. Ard an tSeanaigh, sin scoil, bhí saghas clú ar an scoil sin ó thaobh na Gaeilge Yeah, de. yeah, yeah, bhí, agus, hmm, well, yeah, tá mé ag déanamh iarracht anois now nuair atá mé éirithe as, agus tá, bíonn seans agam Gaeilge nádúrtha a Sé, go labhairt díreach, agus yeah. tá mé, tá sé i bhfad níos fearr ná, Sea, yeah, tá yeah. agam. Bhí, bhí mise ag plé le naíonra thíos i Contae Liatroma Yeah. agus bhí na, na, na daoine i gceannas an saghas cleachta le bheith ag caint le páistí. Yeah. Then ní raibh siad chomh cleachta le bheith ag caint le daoine fásta. Ah, You know, yeah, is comhrá difriúil Yeah, atá ag yeah, ar yeah. aghaidh ansin. Yeah, bhí comhrá difriúil againn sa scoil freisin, you know, bhí Yeah. sé i bhfad níos deacra. Yeah, b'fhéidir é, b'fhéidir é. But an, an, an bhean a bhím ag siúl sléibhe le, léi, Right. eh, bíonn, tá Gaeilge aici agus uaireanta Right. bím ag déanamh iarracht Gaeilge a labhairt léi. Yeah, go maith, go maith. Eh, cé eile? Bíonn tú, tá tú páirteach anois mar tá cúpla comhrá beag ag dul ar Yeah, aghaidh agat. tá. So bhfuil uait aon rud a rá faoi sin? Eh, well just cúpla, yeah, cúig, seisear a bhíonn ann, yeah. Agus just tagaim le chéile agus bíonn cupán caife againn. Yeah, Yeah. go maith. Eh, bhí, um, It's just iontach go bhfuil sé ag dul ar aghaidh. Yeah. Yeah, tá So feicimse feicimse thú am a chéile imeachtaí eile like you know bhí an léacht faoi logainmneacha chun go bhfuil Yeah, oh yeah, bhí sé sin suimiúil. Agus then is an bhliain seo caite bhí an Yeah. oíche chultúir bhí bhí an Yeah. t-amhránaí againn. Yeah, yeah, uh-huh. Agus eh, you know bhí sin deas go maith. Yeah, oh bhí, Deas. uh. Agus you know bhí Agus cuirfidh mise ceisteanna ort. Ah, that's a ceist a chur ortsa, yeah. Céard atá á dhéanamh agat? Bhuel, tá mé, go háitiúil tá mé mar chathaoirleach ar an chraobh de Chonradh na Gaeilge. So tá, dar ndóigh, tá ag Reachtanna anois tá. Ag obair le Fergal. Uh, Fergal, yeah. Well, déanann seisean obair tabhairt comhairle dom. Bealach ar bith a dtig liom cuidiú. Ah, tá sárobair oibre ag dul ar aghaidh aige agus tá sé an-ghnóthach, an-ghnóthach. Is déarfainn níl go leor laethanta sa lá, sa seachtain de na rudaí gur mhaith linn a dhéanamh. So caithfidh muid bheith an-réalaíoch faoi sin agus tuigim sin agus bíonn roinnt mhaith am Fheargail gafa le ranganna chomh maith agus is is just go maith you know ó thaobh na ranganna de agus tá muid dul i dtaithí aithne ar daoine nua agus mar sin de. Beidh sé ag cur tús le ranganna i Luan Eois chomh maith. So is maith sin. But dar ndóigh, bímse i gcónaí ag rá, tá saghas, cé go bhfuil Fergal fostaithe againn, ní ní thig leis gach rud a dhéanamh, so sin fáth go mbímse ag rá le daoine eile ó bhfuil smaointe agaibh agus thig libhse rith leis an rud seo. So táimid, bhí mé ag caint leat cúpla lá ó shin, tá tráth na gceist le bheith againn. So actually, go labhair mé le Fergal Le le ceisteanna simplí. Ah, b'fhéidir sin simplí dar ndóigh. So ach eh, ah, muintir scoile everywhere agat le le ceist. Ach bhí cad é bhí mé a rá leat, actually chuir Fergal béic orm ansin an tráthnóna seo ag rá faoi seans b'fhéidir go mbeidh foireann peile you know Poblacht na hÉireann ag imirt ar an oíche chéanna. So b'fhéidir ar an athrú a dhéanamh ansin. Beidh fhios againn ag ar ar an Mháirt cad é an scéal ansin. So ba mhaith linn mar ba mhaith linn you know níl muid ag iarraidh bheith in iomaíocht leis an sacar you know gach duine ag sa bhaile ag amharc ar an sacar. So tá sin, tá sin ó thaobh mo chuid oibre anseo, bhí, bhí mé ag plé leis an chomhairle, caithfidh mé, d'iarr an chomhairle orm cúpla comharthaí a chur ar aghaidh agus samplaí de chomharthaí de a bhfuil mícheart anseo sa chontae. Bhí mé ag caint le Bhuel, tá, bíonn ann. Bhí tháinig mé ceann, Ciarraí, Bhí mé ag dul tríd na Mullaí ansin agus má in aice le an bóthar suas go dtí Grove Turkeys tá comhartha ansin le haghaidh Ráth Liath ach má fhéachann tú ar an liath Tá an, is L beag atá acu don liath. Sin rud beag. Agus tá, chonaic mé comhartha eile le déanaí, Béal Átha Beithe, agus chuir siad fada ar an Beithe, so tá sé nós Béal Átha Béithe. So, amantaí, agus bhí mé, inné bhí mé ag dul tríd Baile na Lorgan agus bhí mé ar mo bhealach go dtí, ar mo bhealach, ghlac mé an bóthar eile chuig Newtownhamilton agus an Ghaeilge atá ar Newtownhamilton ná Baile an Baile Úr. But bhí ní raibh aon fada ar an Úr agus bhí fada ar agus bhí fada ar ar an A i mBaile. So bhí na rudaí mar seo ann ó am go chéile. So no, but but tá tá an Chomhairle ag iarraidh amharc orthu, you know, just le cinnte cad iad. Agus go dtiocfaidh Bhí mise chun ceist Bhí mise chun a rá you know nach raibh mé san oifig nua go fóill. All right, okay. You know. Yeah, tá sé seo beag creid nó ná creid tá táimid ar ar tí táimid tá sé sin Tháinig tusa isteach is beag nár thit tú tá brón orm but maidir leis an oifig nua tá seans go mbeidh muid ag bogadh oifige. Ní raibh mé riamh ann go bhfuil. Well chun bheith macánta an áit ina bhfuil muid is cuid de MTech é agus really tá sé nós desk atá i gcúinne fear. Níl sé mór go leor. No, níl sé mór go leor, but seans go bhfuil muid b'fhéidir margadh níos fearr. Tá muid ag caint le duine faoi bogadh. Sa bhaile. Yeah, yeah, bheadh sé sa bhaile, ar imeall an bhaile, ar imeall an bhaile. Bheadh sé, bheadh sé iontach. Tá muid ag rá lán airgid againn, bheadh sé iontach. Charlie McNally, an siopa sin, na Diamonds, you know, bheadh sé iontach. Oh, you know, cúpla siopa in aice leis an West Penryn ansin, you know, bhí seodóirí ansin, bhí aoibhinn an bhfuil sé ansin. But dar ndóigh, le le cíos do siopaí tá bheadh an, you know, bheadh an ró-dhaor do you know, níl an t-airgead sin Yeah, yeah. Mm. So it's not true é sin le tá croí Yeah. So Sin an áit ina bhfuil muid, but tá Fergal an-ghnóthach le leis na ranganna agus ag dul timpeall, ag dul isteach sna scoileanna agus ag dul ag caint leis na scoileanna agus like that. Sa bhunscoileanna is é? Bunscoileanna, yeah, roinnt mhaith oibre sa bhunscoileanna go díreach agus Just a bheith ag caint faoi. Caint faoi rudaí agus b'fhéidir b'fhéidir linn rudaí eile a dhéanamh tá saghas. Le páistí. Yeah, go díreach agus tá muid ag iarraidh rud éigin a chur chun cinn Gaeilge sa chlós go mbeidh muid in ann cuidiú. Tá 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 an rud an Ghaelbhratach, but creid nó ná creid tá tá liosta feithimh 2 bhliain más maith bheith páirteach i sa Ghaelbhratach. So ba mhaith linn b'fhéidir tús a chur leis sin roimh ré agus go mbeidh rud darb ainm Gaeilge sa chlós ar ndóigh is é Fergal an duine a bhí ag díriú air sin. But sin rud eile agus tá chomh maith leis sin tá muid ag iarraidh ar rith, beidh rith 2018, sin saghas rith do chun airgead a bhailiú agus an Ghaeilge a chur chun cinn, beidh sin ag dul ar aghaidh timpeall na bailte uilig like you know bhuel tá muid ag díriú ar Chluain Eois amháin, beidh sé ag teacht ó Chontae Fhear Manach isteach go Cluain Eois agus críochnú ina dhiaidh sin agus then bogann sé ar aghaidh go dtí contae eile. But ba mhaith linn má tá you know b'fhéidir an halla an sean teach cúirte sa áil an tráthnóna sin agus ag dul a chur ar fáil. Daoine óige rud éigin a dhéanamh le daoine óige. So bíonn sin ag dul ar aghaidh ar an Agus daoine fásta? Yeah, well, beidh beidh na ranganna beidh beidh oíche sóisialta tá Fergal ag obair oíche sóisialta do do na ranganna chomh maith. Bhí muid ag caint faoi braitheann sé ar an an t-am is fearr but they're you know um pop-up theatre Yeah, yeah. you know so wearing Yeah. But you know, tá muid ní thig linn gach rud a dhéanamh tá muid tá muid launch fáilte más maith le Gráinne Yeah, yeah. Má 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 tá rud éigin ar mhaith le rith linn nó có nó Yeah, le pop-up cuidiú leis theatre, beidh sé yeah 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 beidh Yeah. beidh sé deas. Cosúil leis seo. You know, seo saghas é Yeah, amaidí sin pop-up. is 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 mór beirt is cuimhin liom fuair fear bás ansin Jimmy Gael Gael mór fear darb ainm Pearse Yeah. Doole Sagart a bhí ann agus bhí sé Yeah. bainteach le Coláiste na Mí. Bhí sé i gcónaí Yeah. ag rá Gaeltacht. Má thagann beirt le chéile, is Gaeltacht Yeah. atá ann. Yeah. So, All right. Okay. so yeah. bealach yeah. amháin tá ár Ghaeltacht, ár nGaeltacht beag anseo, ag Yeah. dul ar aghaidh anseo. Yeah. So tá muid ag dul go breá. Ach eh, yeah, no, tá sin go breá. Tá muid just ag suí anseo, a chairde, tá muid ag suí anseo sa Rossmore Suite, anseo sa Yeah. Óstán na Ceithre Séigear, agus cuireann sé saghas eh, ísle brí orm mar. Tá na pictiúir, Páirc Ros Mór, tá sin ann agus áit iontach í agus dúinne. An caisleán a bhain leis an áit, tá sin imithe anois agus tá muid, tá muid, tá muid ag amharc ar ghrianghrafanna den chaisleán timpeall orainn. Tá sin ann, tá ceann tarraingt ansin agus ansin b'fhéidir go níl sé rómhaith but sin an, sin pictiúr bunaithe ansin, b'fhéidir sin. Sin ceann eile ar an bhfada ach go raibh but nach bhfuil siad sásta gur lig siad é a titim. Yeah, well an rud a bhí ann ag an am sin bheadh cíos, bheadh orthu rátaí a íoc más rud é go raibh díon ar ar foirgneamh agus so an rud a rinne siad chun airgead a shábháil bhain siad an díon ón foirgneamh. But ciallaíonn sin then chuaigh sé in éag agus then mhothaigh go raibh sé dainséarach. But nuair a smaoiníonn tú anois faoi is mór an trua nach ndearna siad rud éigin chun é a choinneáil. Bheadh sé mar iontach mar áit. Sin galánta like. Is cuimhin liom mo mháthair ag caint faoi bheith páistí óga ag bheith ag dul amach ansin agus ag ag rith suas ag an doras agus ag preabadh ar an doras agus ag rith rith ón rud a ghéilleadh you know. But tá an t-ádh linn go bhfuil an páirc ann agus bhí Fergal istigh, bhí comhairliúchán ag dul ar aghaidh maidir le conas é a feabhsú agus bhí Fergal ann agus bhí mise i dteagmháil leo chomh maith but b'áil linn má tá comharthaí ar bith ann go dátheangach Tá mé ar chomhrá faoi láthair. Tá mé ar chomhrá. Yeah. Right, tá go maith. Okay. Oh, iontach, iontach, yeah, yeah, beidh sin, sin againn. So cén t-am a chaithfimid bheith ann? Right, bhuel déanfaidh mé mo dhícheall bheith ann ag an am sin. Tá mé ag dul chuig Ard-Fheis Fianna Fáil amárach. Alright. So déanfaidh mé mo dhícheall a bheith say 9 a chlog b'fhéidir roimhe, roimhe. Here, a Chuain, agus tú ar an raidió, tá tú ar loudspeaker anois, abair Dia duit do Ghráinne atá ag suí in aice liom anseo. Cé tá in aice leat? Gráinne, cara domh anseo i Muineachán. Oh, hi Gráinne. Hi. Sin Cuan, fear ó muintir s'aige ó Chontae an Chabháin. Okay. All right, Cuan, lig muid thú imeacht. Okay, fair enough. All right, slán, slán. Sin é, sin an fáth nach bhfuil tú ábalta dul suas na sléibhte mar tá tú ag Beidh tú go Gaelach, tá mé mé beidh beidh seastán ag Conradh na Gaeilge ag Ard-Fheis Fianna Fáil amárach, Ard-Fheis Fhianna Fáil amárach agus beidh déanfaidh muid é sin leis na na páirtí polaitiúla uilig so beidh ansin téann muid thart agus bíonn seastán agus ag iarraidh cur chun cinn cad iad na rudaí atá de dhíth ó phobal ó phobal na Gaeilge mar sin de. So bíonn muid ag plé leis sin. Yeah, Tá sé go maith go bhfuil na daoine óga Sea, fear iontach sin fear a chuir sé. Agus an fear eile bhí. Yeah, yeah, no bhí iontach mar bhí sin fear a chum na mí. You know, go bhfuil an suim acu. Yeah, tá sé iontach, yeah. Tá, tá, tá beocht, tá Agus caighdeán an-ard acu. Ah, b'fhéidir é, yeah, yeah. An fear sin Cuan, tá sé sin mar ag obair le Conradh na Gaeilge le taisce nó archive a chur le chéile mar agus tá a lán eolas bailithe aige faoi you know, Conradh na Gaeilge 1916 agus Pádraig Mac Piarais agus Dúglas de hÍde agus daoine mar sin. Tá sé thar a bheith spéisiúil like an áit tá obair den scoth ag dul ar aghaidh aige. Níl aon dabht faoi sin. So an gceapann tú go bhfuil aon duine eile ag teacht isteach anocht? Tá bean ag bheith ag teacht isteach, but tuigim b'fhéidir go bhfuil ortsa imeacht, yeah. Well, but then Má tá tú, But tá cuairteoirí agam. Oh, but A bheidh orm, tá siad ag teacht. Agus just mo dheirfiúr. Ó bea, right, bhuel ní chuir mé. Agus caithfidh mise an dinnéar a dhéanamh. Agus an tine a lasú agus gach rud. Agus ní raibh mé. All right, all right. Chuir mé fiafraí mé bhfuil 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 Orla an tine tabhairt, but thig leat bhfuil Well níl mé cinnte ná cén t-am a mbeidh siad ann mar Well sure, is beag na mór níl ach Port Láirge. Port Láirge inniu mar beidh táimid ag dul chuig Monks Memory Mass amárach. So ó b'fhéidir go bhfuil rud éigin anseo. No, Seán Ó Mórdha. Sin ná sin. Ní bhfuair mé go dtí go raibh mé anseo. Ná bhí bhfuair, ná bhí bhfuair. Oh gosh, ní bhfuair mise an an Nuair rud nár tháinig tríd, níor tháinig sí chugat, all right, yeah. Bhuel. Huh? Yeah, yeah. So go dtí do bharúil faoi sin, féach an rud sin. Yeah. Muineachán, Conradh na Gaeilge. Oh yeah, tá sé sin go deas. Yeah, bhí na rudaí sin ann. Agus cá bhfuil, oh just, cá mbíonn siad? Well, just tá sin cinn ag Conradh na Gaeilge, bhí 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 caithfidh mé ceist orthu b'fhéidir b'fhéidir níos mó you know, you know, Yeah. mar sin de a dhéanamh. Anyway, just chuir mé glaoch ar Orla cúpla uair siar Yeah. go dtí an scéal agus lig mé thú amach. Hold on, good job. So fucking hell, she's sa bhaile. Agus mar sin de. Míle buíochas libh. Agus bhí sé deas casadh le Marie Stephanie. Oh Marie, yeah, Marie, yeah. ah, Agus Úna. Úna. Níl aithne agam ar Úna, Yeah. but is cuimhin liom- Yeah. is cuimhin liom is cuimhin liom ag caint le Marie. Yeah. All right, ceart go leor, ceart go leor. Tá mise anseo, tá an duine atá liom, Gráinne, tá Gráinne ag imeacht ar aghaidh anois, tá uirthi dul ag áit éigin eile. So ciallaíonn sin just mise amháin atá ar an scáileán. So, cúpla uaim. Yeah. All right, tá tusa chun teacht isteach. Ok, well leanfaidh mise ar aghaidh ag caint, ligfidh mé do Ghráinne imeacht nuair All right, okay. Well, b'fhéidir fanfaidh sí ar feadh second, ok? Yeah. But do Yeah, no one. Agus ah. So, tiocfaidh tusa isteach ar an scáileán, just níl ormsa aon rud a dhéanamh. Right, tá go maith, tá go maith. All right. Well, thig leat just slán a rá, nuair a thagann tú an bord, thig leat slán a rá le Gráinne, rachaidh Gráinne, all right. Mhm. Okay? All right, slán, slán. Yeah, tá sí le teacht isteach anois. Oh, tá sí le teacht Yeah, yeah. isteach, yeah. Well, ar ar an Ar ar an well. ar an scáileán, ar Ah, an scáileán. So bhí bhí daoine ann ó Paris, ó Doha, bhí amárach beidh daoine ó Beijing, Ah. bhí daoine ann ó Canada. But is píosa craic atá ann, Ah, you know, ah, ah. you know, píosa Yeah. píosa craic atá ann. So cén fáth nach bhfuil aon duine eile ag caint faoin Well, tá tá duine éigin ag teacht isteach anois. Yeah, Bhí but bhí tá bhí sin- bhí muid ag caint le na daoine ó Ah. Prince Edward Island ach then lean siadsan bhí siad ag dul ar aghaidh do chomhairle an tae. Yeah, yeah, yeah. Gan rí mhaith. So but bhí mise ann bhí mise ag caint cúpla rá ann bhí mé ar rud éigin leis an bhfuil So Just for a second, but Yeah. she teacht on board. But an mbeidh tusa ag dul abhaile then ar a sé? Yeah, beidh sise beidh Agus grúpa beidh eile. grúpa eile. Yeah, ag teacht isteach on So- board. Yeah, yeah, yeah. So tá acu go bhfuil. Yeah, oh, so, so shouldn't be bhí mise ar agus ghlac mé grianghraf dúinn Yeah. ghlac mé páirt ann so bhí sin mar sin mar atá. Ah, it's piece of craic. Yeah. Huge job craic. Oh, Huh? yeah. Chaith mé thuig mé muid nuair a bheith mé so. Cén rud eile then? Huh? Féach ar tusa. Woo, sin muid anois. Yeah. Ah, yeah, sin muid. Yeah. Oh, There we go. okay. Huh? Hey, tá sibh. All right, Okay. Nora, maith thú, maith thú. Dig it. Yeah. Hey, Gráinne, conas tá sibh? Sin Gráinne, Yeah, sin, agus cé hé seo? sin Orla. Orla. Seo Orla. Oibrím le Seán. Yeah. Well, oibríonn sise, ní dhéanaimse mórán mé. Yeah. Bhí thar ar control. Ag ligint ar an bhfuil mé ag obair. But Oh, no, really, okay. daoine as Orla, Síomha agus Brenda, siadsan daoine. Bhí siadsan ag plé, bhí Orla ag plé le le Seachtain na Gaeilge agus rudaí mar sin de. Okay. Bhí muidne ag obair sin. Cosúil le Seán. Ag cuidiú, ag cuidiú le ciorcal comhrá Okay. agus cad é eile? Bhí Muineachán anseo. Well, gach áit, timpeall na tíre. Oh, timpeall na tíre. Yeah, bhí muid ag obair. Timpeall na tíre, yeah. Is as Tiobraid Árann dom. Cá bhfuil tusa anois? Cá bhfuil tusa anois, Orla? Tá mé i mBaile Átha Cliath, so tá mé sa bhaile i mBaile Átha Cliath sa teach anseo. Yeah. Right, agus cad é bhí, an raibh sibh, bhí rud éigin ag dul ar aghaidh san RDS, fan zone nó rud éigin nó cad é sin? Gaelzone, yeah, bhíomar ag um, imeacht darb ainm Seimineár. So Agus cad é mar bhíomar a bhí ag sin? sin. Uh, is dócha seimineár do dhaoine óga. Um, so bhí Right. sin, bhí sé go maith. Um, Is dócha just seachtain craiceáilte le bheith ar siúl ag an am céanna le comhrá ach sure bhaineamar sult as agus Joe, d'éirigh go han-mhaith linn so bhí sin go maith. Yeah, yeah. Ah, is maith sin, is maith sin. An as Muineachán í? No, Tiobraid Árann. No, Tiobraid Árann. Yeah. No, níl an t-ádh aici go b'as Muineachán í. No, well, n'fheadar an nglaoitear t-ádh air sin. Um, Tá b'as mé féin agus Orla an bainisteoir atá againn Brenda tá sí ag fágáil an phoist agus ag glacadh post nua. So an bhfuil an bhfuil aon aon uasdáta agat faoi cad a bhfuil muid chun a dhéanamh nó aon rud mar sin de nó is rún atá ann? Céard é? Faoi Brenda, an bhfuil muid ag dul amach fá choinne tae, caife, lón? Níl a fhios againn actually b'fhéidir Brenda má tá tú ag éisteacht nó níl a fhios againn an bhfuil feighlí linbh socraithe aici nó nó pé rud. Beidh orainn sin a shocrú le ceiliúradh a dhéanamh ar chomhrá chomh maith. Goile Gráinne ar mhaith leat a dhul ar aghaidh mar tuigimse go bhfuil tá Gráinne ag casadh. Slán Gráinne, go raibh míle maith agat. Slán míle buíochas, bí cúramach ag siúl amach ansin ná imigh. Mar sin, fíorbhuíochas ó sin. Ah, bhí sa chraic. Ah, no, bhí go maith. Sin é, sin é dóigh. All right, go raibh, slán go fóill. Slán anois, Gráinne. Well, ar orla me sibh tusa amháin. Conas tá tú, Seán? Ó, an-mhaith. Yeah, téim sa thart agus bogaim sna rudaí cibé má tá mé istigh le dream agus go bhfuil fhios agam go mbeidh siad páirteach sa chomhrá. Go mbímse mar sin de. So chuala tú chuala tú an drochnuacht dar an scéal faoi faoi Fheargal Ó Coilm, yeah? Yeah. An raibh aithne agat air? Is dócha just ón obair agus rudaí like bhí sé istigh cúpla lá roimh sula raibh an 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 taom croí aige so. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Anois, ní bhíonn fhios agat riamh. No, sin é, but Is dócha gur faoiseamh atá ann dó anois, tá sé tar éis bheith san ospidéal ar feadh cúpla seachtain. So scéal ar bith eile agatsa? No, tá brón orm, tá mé just ag cur, chaill mé glaoch ó Brenda ansin, so tá mé just ag cur text chuici. An bhfuil sí ag gearán ag rá ná bí ag caint fúmsa thar an idirlíon? An-seans, an-seans, Seán. Yeah, so sin é. Bhuail mé le Páidí, leaid nua atá ag obair le Cumann na bhFiann agus Oh yeah. sé, tá siadsan lonnaithe anois in Iúr Cinn Trá. Ceart, fuair mé text, chuaigh mé i dteangmháil le Niamh McCann ar maidin agus bhí mé ag lorg sonraí teangmháil s'aige just go mbeidh, go gcuirfidh muid aithne ar a chéile, you know. You know, so sin, sin mar atá. So yeah. Agus beidh Niamh ann chomh maith, ceapaim. Sea, dúirt sí liom, b'fhéidir ar an Aoine den chuid is mó, beidh sí, beidh sí ann. So, yeah, beidh sé deas na daoine sin a fheiceáil. Bhí oifig acu i mBéal Feirste but le haghaidh fáth amháin nó fáth eile tá siad ansin linne but is fiú sin. Tá scata deas. Ní raibh bord acu go bhfios dom, so. Ní raibh bord fiú acu, no? No, no, bhíodar ag roinnt boird le le pé duine eile a bhí san oifig, so. All right, okay, tá go maith, tá go maith. Ar a laghad, ba chóir go mbeadh seo i bhfad níos fearr dóibh. Yeah, cinnte, cinnte. Yeah, bhí Yeah. áit sách beag acu i i i Áras Mhic Reachtain i mBéal Feirste. Yeah. Tá tá an like an Gaeláras, tá sé thar a bheith nua-aimseartha. Is deas an rud é sin. Sin an áit ina bhfuil sibh féin, an ea? Sea, mé féin, Glór na, as in Conradh na Gaeilge, Glór na nGael, Oireachtas na Gaeilge agus anois Conradh na, Cumann na bhFiann. Tá sé iontach ar fad. D'obair tusa le Cumann na bhFiann, yeah? Yeah, bhí mé ag obair le Niamh, níor oibrigh mé, tá Páidí díreach tosnaithe ach you know, níor, níor oibrigh, or well, d'oibrigh mé leo ar feadh bliain go leith, yeah. Agus an bhfuil aithne agat ar, ar Fergal Mac Lionáird? Bhí Fergal díreach críochnaithe sular thosnaigh mé. All right, okay. But bheadh, like, you know, tuigim cé hé agus is dócha bhuail mé leis uair nó dhó toisc Coláiste na bhFiann ag an tús and then tá mé tar éis bualadh leis is dócha ag, ag go leor imeachtaí ó shin. Dar ndóigh, dar ndóigh. Yeah. Um, tá sin go breá. Um, agus cén sórt ról a bhí ag dul ar aghaidh agatsa le Cumann na bhFiann? So is dócha an teideal oifigiúil a bhí agam ná um, Oifigeach Óige. Right. So um, is dócha gach sórt rud, ní raibh clubanna nó aon rud mar sin á dhéanamh agam. Is dócha bhí mé ag plé níos mó le margaíocht agus na rudaí sin agus is dócha comhdhálacha is rudaí mar sin. So, um, agus an turais scoile is dócha an, an príomhrud chomh maith. Right. Yeah, well, so, so, I suppose mise ceann de na teaghlaigh sin a tógadh, tháinig mé tríd Cumann na bhFiann, or Cumann na bhFiann agus Coláiste na bhFiann. Oh yeah. Yeah. An mbíodh um, club i Muineachán? Tá, bhí mé ann, bhfuil fhios agat Cabrini eh, atá ag obair le Glór na nGael anois. Is am chas léi. Ó thíos i nDún Garbhán. Yeah. Bhí sise an chéad, bhí sise an chéad, an chéad saghas eagraí Timire nó rud éigin acu i Muineachán agus then tar éis sin bhí bhí Brian Ó Broin atá imithe ar shlí na fírinne an níl a fhios agam cé bhí cúpla duine tar éis sin but then bhí Fergal agus daoine eile. But yeah, sin an scaifte a bhí ann. Ah, sure, listen, tá mise, dúirt mise leat cén bhliain a thosaigh mise le le Cumann na bhFiann? No, actually. Le Coláiste na bhFiann. Right. No. A bhí ann. Hmm, bhfuil mé sásta go leor é seo a admháil. Thosaigh mise... It's okay, n'fheadar an bhfuil éinne ag breathnú orainn faoi láthair, Seán. So. 1983. Thosaigh mise mo chéad cúrsa le Coláiste na bhFiann ná 1983. Agus cén aois a bhí ort? Yeah, well, see, má dheirimse sin basic cat na cinn seo anois. But uh, bhí mé 10 ag an am, bhí mé 10. Yeah, 10 mbliana d'aois. Yeah, creid nó ná creid. So tá tú. Níl mé rómhaith ag an mata tapaidh seo Seán. Tá sé greannmhar. An é go raibh, bhí mé ag bainis Fheargail i rith an tsamhraidh agus bhí Hannah, Hannah Ní Ghoibín ó bhíonn ag plé le pleanáil teanga agus níl a fhios agam an raibh sí, dúirt sí go raibh sí ag iarraidh labhairt leatsa nó duine éigin eile but thosaigh, bhí muid i lár ag suí ansin i rith an bhainis agus dúirt sí liom, A Sheáin, bhí muid ag cur ceist, bhí mise agus cailín eile ag an tionól agus bhí muid ag amharc ort agus ag rá, cén aois atá ar Sheán Ó Murchú? Agus dúirt, bhí siad, cha raibh siad in ann teacht ar aois cheart agus dúirt sí, tá mé áit, caithfidh go bhfuil tú, tá tú áit éigin, tá's agam go bhfuil tú áit éigin idir 20 agus 40, sin rud a dúirt sí. There you go. Is dócha muna bhfuil an ceart aici sa chás sin tá fadhb. Well is dócha tá brón orm ní raibh. Tá tú 45? Sin bhfuil 44, bhfuil? 44, tá brón orm, 44. 44, yeah, yeah, go bhfios dom. Cén aois duitse? Breathnaíonn tú i bhfad níos óige. Tá mise 25. Is 25? Yeah. Wow, wow, sorry sin. 92. No, rugadh tú ansin. Yeah, níl a fhios agam, I suppose tá cuma an-óg orm mar just Just suím thart ag déanamh faic, you know, that's tá mé chomh fada. Yeah, bíonn tú ag tiomáint timpeall na tíre, Seán. Bímse, dúirt mé le caithfidh mé bheith an-chúramach agus mé ar ar comhrá, but dúirt, chuir duine éigin ceist orm agus dúirt siad cén dóigh, conas go bhfuil, cad é an rún agus deirimse, téimse chuig teenage discos an t-am ar fad agus but no, no, dála an scéil gach duine, sin, sin joke, ag magadh, ag magadh, ag bheith cúramach. Seán, ní bheidh cead agat a bheith ag roinnt oifig ag oifigí le. Ní bheidh tá agam é an sin. Ná. Níl a fhios agam, yeah, tá cuma óg, tá agus tá beirt dheirfiúr agus tá siadsan níos óige ná mé, but síleann daoine go bhfuil siadsan níos sine ná mise, so níl a fhios agam cad é an scéal. An bhfuil tú an-sásta leis sin, Seán? Ná, tá sásta. Tá. Bhí fadhbanna ann nuair a bhí mé níos óige, cha raibh mé in ann ag iarraidh dul chuig club oíche agus mar sin de, bhí i gcónaí fadhbanna agam ansin, go háirithe nuair a bhí mé i bhfad níos óige. Cé go raibh an aois ceart agam, ní bheadh, ní bheadh siad, bheadh orthu amharc ar cheadúnas tiomána nó rud mar sin de. Oh yeah. Mar sin de. Ah, nice. So sin an scéal. Sin é. Um, So tá, ceapaim go bhfuil Club Chonradh na Gaeilge ag a sé but caithfimid an an glaoch a athrú so beidh an glaoch, beimid ag crochadh thíos and then ag tosú le le rud nua ag a sé. Tá go maith. Chuige seo, sílim, bhí mé ag caint le Dara agus actually bhí mé ag caint le bean anseo i Chontae Mhuineacháin. Tá grúpa ó ó Beijing le bheith ann amárach. Yes, tá. Bhuel, beidh cailín, an duine atá i mbun sin ná cailín ó ó mo cheantar féin, Baile Mhuineacháin, Hannah, Hannah Ní Rís. Actually, bhí sí ag an ollscoil le Dara i Maigh Nuad. Iontach. Yeah. But tá Hannah ansin ag múineadh. Tá muid ag iarraidh rud éigin a dhéanamh go háitiúil anseo le ar Facebook so an leathanach atá ag Muineachán le Gaeilge. you know, go bhfuil duine ag múineadh, ag teagasc Gaeilge thall i muinigh Beijing. Bhuel, beidh sí beo óna 4 go dtí 5 maidin Domhnaigh. 4 go dtí 5 maidin Domhnaigh? Yeah. Nach bhfuil Cathain atá Sibh féin? Huh? Yeah, cathain a bhfuil mé féin? Beidh power nap, beidh power nap agaibh. Á, iontach. Yeah. Tá mise ag Ard Fheis Fianna Fáil amárach, Ard Fheis Fhianna Fáil, agus then Ó, beidh uh, Cuan ann, come on, mbeidh? Yeah, an bheirt againn agus um, ag súil then b'fhéidir coinne uh, sos beag agus then ar aghaidh go dtí comhrá agus then uh, beidh le feiceáil cad é an chéad rud eile. Yeah. Yeah, cinnte is uh, well beidh ar aghaidh you know, níl fhios agam an gcuidíonn sé nó an an um, an mbíonn sé níos deacra éirí théis ach ar a laghad beidh uair a chloig agaibh ar aon nós. Ah, listen, bhíos ann anuraidh agus Conchúr Ó Mac Lochlainn agus daoine eile agus chuaigh siad a chodladh ar an urlár ar feadh tamaill agus then d'éirigh siad arís eh, so you know. An bhfaca, ní bhfaca tú aon de na grianghraif nó aon rud mar sin de ó anuraidh, no? Chonac, yeah, yeah. Yeah. Like go dóigh. Like, ah, bhí craic maith ag baint leis an rud, ah, bhain, bhain mé sult as. B'in é. Feicim go bhfuil rud éigin ag Julian go bhfuil cártaí ag dul ar aghaidh ó 9 a chlog. Súil agam go bhfuil Yeah, sin é, tá sceideal faoi leith agaibh. Níl mise ag imirt cártaí. Tá mise, an bhfuil ormsa teacht isteach ag 9 a chlog? Tá mise, bhí mé go mbeidh mé isteach ó meán oíche go dtí 8 a chlog ar maidin. I'd say pé rud gur fearr leat. Bhuel, fiafraigh mé an bhfuil duine éigin le fáil ag Julian ansin ag an am sin. Cá fhad is atá an beár fós ar oscailt? Cá fhad is atá an beár thíos sa chlub fós ar oscailt? Déarfainn go mbeidh, sure, tá céilí ar siúl ag na mic léinn oíche amárach. Right, cén t-am é sin? Ceapaim go bhfuil sé ag tosnú ag 8. Ag 8. Aodán ag plé leis sin, yeah? Dar ndóigh, an fear an tí é fhéin. Fear an tí, yeah, DSL. Yeah. Beidh sé iontach say like like Trip to Tipp nó rud éigin féile agus you know go mbeadh Semple Stadium lán le le fucking céilí mór agus Aodán ar an ardán. Slash game trasna. Just bíonn sé álainn a bheith Semple Stadium aon uair. Yeah, well, sin scéal. Jesus, hey, tá mise chomh sean sin anois. So, 1992, seans go raibh, ní raibh tusa ach rugtha an am sin agus go raibh mise ag an Trip, Trip to Tipp féile. Sílim go raibh sé ann thart Oh, an raibh sé ag sin? Cén cuid de Chontae Thiobraid Árann thú arís? Ros Cré, like thart ar leathuair a chloig ó Durlas? Ó ba Ros Cré, yeah, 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 yeah. An raibh an raibh an Ghaelscoil ansin ag an am? No. No. Um, agus d'fhreastail mé is ar well ba mhúinteoir bunscoile í mo mháthair, so d'fhreastail mé ar an scoil in Uíbh Fhailí. Ok, ok, ok. Tá go maith. Um, Bhí mé um, chuaigh mé le, le na polaiteoirí Uíbh Fhailí. Táimid ar, ar an teorainn. Um, so chuaigh mé ar scoil ansin and then chuaigh mé ar meánscoil i Durlas though. Right. Yeah. Gnáth gnáthmheánscoil gnáthmheánscoil a bhí ann? Uh, well, clochar, so um, yeah. yeah, scoil príobháideach do chailíní a bhí ann. Right. Ní hé go raibh tú ní raibh tú uh, mar dalta cónaithe nó aon rud mar sin then? No, is scoil chónaithe a bhí ann ach bhí mé ah. mar dhalta lae. Agus an raibh daltaí cónaithe ann ag an am nuair a bhí tusa ann? Ó yeah, is tá fós. Bhí b'fhéidir 30 i mo bhliain, b'fhéidir níos mó, b'fhéidir 40 a bhí ina gcónaí ann. An-chuid is dócha ó Chiarraí agus Corcaigh. Den gcuid is mó Cúige Mumhan agus Cill Dara. Right. Yeah. Um, yeah, bhí mo scoil mar an gcéanna anseo i Muineachán, Coláiste Mhic Cartain, scoil Oh, yeah. cónaithe a bhí ann. Níl daltaí ann a thuilleadh. Ach eh, bheadh lads ann. Actually, bhí duine nó dhó ón Spáinn ann, ach an chuid is mó dóibh daoine ó Tír Chonaill, Muineachán agus áiteanna éagsúla, Baile Átha Cliath. Yeah. Tá scoil chónaithe lads fós i Ros Cré agus an-chuid daoine ó thíortha eile ann. Right. Goile, bhí mé, is tú ag caint faoi Ros Cré, Bhí mé i dteangmháil ansin lá amháin, you see bhí mo, bhí mé ag iarraidh, tá mé ag iarraidh giota beag oibre a dhéanamh ó thaobh Éireannaigh nua de i Chontae Thiobraid Árann. You know tá cúpla contae, well actually go leor contaetha, but bhí sé deacair teacht ar ar dhaoine. But chuir mé scairtext ar an ar an ar an stáisiún Ghardaí i i Ros Cré. But labhair mé le, tá tá fear ansin actually agus tá Tagann sé ó, tá an ainm s'aige scríofa síos agam áit éicint, but thagann sé ó ó Ghaeltacht na Rinne. So bhí Gaeilgeoir a bhí ann, nó duine de Ghaeilge, cainteoir dúchais a bhí ann. Seán, ní bheadh aithne agam ar Ghardaí sa bhaile. All right, no. Bhí thar a bheith ciallmhar ag an am sin. No, oh God, no, no. Ní bheadh fhios agam fiú cá bhfuil stáisiún na nGardaí, you know. Right, okay. Bhí go sona sin or le. No, no, tá mé rómhaith, you see. All right. Bhí sé stáisiún na Gardaí anseo mar gheall ar, well, actually Cumann na bhFiann, Brian Ó Broin. Ó, na, na mórshiúil? Well, yeah, d'eagraigh sé turas dúinn, d'iarr sé ar na Gardaí an mbeadh cead againn teacht isteach fá choinne turas timpeall na háite. So, Oh, actually, is maith gur dúirt tú sin, b'fhéidir gur gcuirfidh mé, tá bhí Niamh McCann ag cur scéal chugam faoi imeachtaí i Muineachán, so b'fhéidir b'fhiú dom a rá léi faoi dhul isteach stáisiún Garda, turas timpeall na háite. Is áit ollmhór é anseo mar bhí sé an-mhór dom, I suppose, ag an am sin bhí an choimhlint nó na trioblóidí ag dul ar aghaidh agus Yeah. so bheadh go leor Gardaí ar an teorainn anseo. So sin an scéal ansin. Yeah, so fuair mé amach go raibh scéim de Youthreach i dTiobraid Árann, bhí siadsan ag plé le teifigh ó Shiria. So tá mé le dul i dteangmháil leo siúd. Bhí grúpa ann i dTiobraid Árann, the Tipperary Polish Association, ach B'fhéidir go bhfuil sé fós ann but níl níl cuma níl an ríomhphost nó aon rud ag obair faoi láthair so n'fheadar. So bímse ag teangmháil le grúpaí ar ar nós an Ionad Acmhainní Teaghlaigh, Family Resource Centres, is mar in amanna is siadsan a mbíonn ag plé le le rudaí mar sin le sin an scéal. Tá an Cineáilín ag briseadh ansin. An bhfuil? An bhfuil tú in ann mé a chloisteáil? Hello? Nó b'fhéidir nach bhfuil. Yeah, ní ní chloisimse thú. Um, bhfuil tú in ann mé a chloisteáil anois? Yeah, tá mé in ann thú a chloisteáil. Ó, an-mhaith. So tá sé beagnach sé a chlog ar aon nós. Sin é. Um, Cé atá ag teacht so, isteach? yeah, sure. Hello? An tú chun fágáil?